Her sabah perdeyi açtığımızda gördüğümüz ışığın kaynağı yaklaşık 150 milyon kilometre ötede duran devasa bir yıldızdır. Gökyüzünde avuç içimizle kapatabileceğimiz kadar küçük görünen Güneş'in çapı yaklaşık 1 milyon 400 bin kilometredir. İçine 1 milyondan fazla dünya sığabilecek büyüklüktedir ve Güneş sistemindeki toplam kütlenin yaklaşık %99,8'ini tek başına barındırır. Gezegenlerden asteroitlere, kuyruklu yıldızlardan uzay tozlarına kadar geri kalan her şey, bu büyük sistemin toplam kütlesinin yalnızca çok küçük bir bölümünü oluşturur. Fakat Güneş'i asıl önemli yapan büyüklüğü değildir. Sabah tenimizde hissettiğimiz sıcaklık, atmosferde yükselen hava, okyanuslardan buharlaşan su, bitkilerin fotosentez sırasında depoladığı kimyasal enerji ve milyonlarca yıl boyunca yer altında birikmiş fosil yakıtların taşıdığı enerjinin büyük bölümü aynı kaynağa kadar izlenebilir. Yediğimiz bir meyvedeki şeker bile bitkinin güneş ışığını kimyasal bağlar içinde depolamasının sonucudur. O besini tükettiğimizde bedenimiz, bir zamanlar güneşten dünyaya ulaşmış enerjinin küçük bir bölümünü yeniden kullanır. Bu açıdan bakıldığında güneş, yalnızca gökyüzünü aydınlatan uzak bir yıldız değil, günlük hayatımızın içine kadar uzanan devasa bir enerji kaynağıdır. Ancak gökyüzünde sakin ve neredeyse değişmez görünen bu yıldızın yakınına gidebilseydik, bambaşka bir manzarayla karşılaşırdık. Güneşin katı bir yüzeyi yoktur ve büyük bölümü plazmadan oluşur. Plazma, atomların elektronlarından ayrıldığı ve elektriksel ve manyetik kuvvetlerin madde davranışında büyük rol oynadığı olağanüstü sıcak bir madde halidir. Güneşin üzerinde dünyadan büyük lekeler belirir. Atmosferinde yüz binlerce kilometrelik plazma kemerleri yükselir, manyetik alanlar bükülür ve yeniden düzenlenir. Bazen de milyarlarca ton madde uzaya fırlatılır. Bütün bu hareketliliği çalıştıran sistemi anlamak için gördüğümüz parlak yüzeyden çok daha aşağıya, Güneş'in merkezine doğru inmemiz gerekir. Yaklaşık 4,6 milyar yıl önce, bugün Güneş sistemi olarak adlandırdığımız bölgede, Güneş, Dünya ve diğer gezegenler henüz yoktu. Bunun yerine çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşan büyük bir gaz ve toz bulutu bulunuyordu. Bu bulut aynı zamanda karbon, oksijen, silikon ve demir gibi daha ağır elementleri de içeriyordu. Bulutun bir bölgesi kendi kütle çekimi altında çökmeye başladığında madde giderek merkeze doğru hareket etti. Çöken bulut aynı zamanda dönüyordu. Boyutu küçüldükçe dönüşü hızlandı ve yapı giderek yassılaşarak geniş bir disk biçimini aldı. Merkezde yoğun bir madde kümesi, çevresinde ise geniş bir gaz ve toz diski oluştu. Merkezdeki yapı genç Güneş'ti. Çevredeki disk ise gelecekte Merkür'ü, Venüs'ü, Dünya'yı, Mars'ı, dev gezegenleri, asteroitleri ve sayısız küçük gök cismini oluşturacak hammaddenin bulunduğu bölgeydi. Bu nedenle Güneş ve gezegenler birbirinden tamamen bağımsız sistemler değil, aynı başlangıç yapısının farklı parçalarıdır. Merkeze daha fazla madde düştükçe genç Güneş sıkıştı ve kütleçekimsel sıkışma çekirdeği ısıttı. Sıcaklık milyonlarca dereceye ulaştığında yıldızın kaderini belirleyen fiziksel eşik geçildi ve hidrojen çekirdekleri birleşmeye başladı. Nükleer füzyon devreye girmişti. Artık merkezde yalnızca kütleçekimsel sıkışmadan kaynaklanan bir ısı yoktu. Atom çekirdeklerinin birleşmesiyle sürekli yeni enerji üretiliyordu. Güneş gerçek anlamda bir yıldız haline gelmişti. Bugün Güneş yaklaşık 4,6 milyar yaşındadır ve çekirdeğinde füzyon devam etmektedir. Mevcut modellere göre bu süreç milyarlarca yıl daha sürecektir. Bu uzun süreli kararlılık dünya açısından son derece önemlidir. Çünkü gezegenimizin enerji dengesi, iklim sistemi ve canlılığın sürmesini mümkün kılan çok sayıda fiziksel süreç, büyük ölçüde bu düzenli enerji akışına bağlıdır. Güneşin çekirdeğine inebilseydik, yaklaşık 15 milyon santigrat derece sıcaklıkla karşılaşırdık. Burada yoğunluk, suyun yoğunluğunun yaklaşık 150 katına ulaşabilir. Madde artık günlük hayatta bildiğimiz gazlardan hiçbirine benzemez. Atomların elektronları çekirdeklerinden ayrılmıştır ve ortam tamamen iyonlaşmış plazmayla doludur. Güneşin burada yaptığı şey çoğu zaman hidrojen yakmak şeklinde anlatılır. Ancak bu ifade yalnızca bir benzetmedir. Odun ya da doğal gaz yandığında atomlar arasındaki kimyasal bağlar değişirken
atom çekirdekleri aynı kalır. Güneşin merkezinde ise doğrudan atom çekirdeklerinin yapısı değişmektedir. Dolayısıyla bir kamp ateşi ile Güneş arasındaki fark yalnızca sıcaklık farkı değildir. İkisinin enerji üretme mekanizması temelden farklıdır. Güneş büyüklüğündeki yıldızlarda temel enerji üretim mekanizmasına proton-proton zinciri denir. Basitleştirerek söylersek, 4 hidrojen çekirdeğinin katıldığı bir dizi, reaksiyonun sonunda bir helyum çekirdeği oluşur. Fakat burada son derece önemli bir ayrıntı vardır. Ortaya çıkan ürünlerin toplam kütlesi, başlangıçtaki parçacıkların toplam kütlesinden biraz daha küçüktür. Aradaki fark kaybolmaz, enerjiye dönüşür. Einstein'ın ünlü bağıntısı bunu, enerji eşittir kütle çarpı ışık hızının karesi şeklinde ifade eder. Başka bir deyişle, çok küçük miktardaki bir kütle farkı bile ışık hızının karesi gibi olağanüstü büyük bir değerle ilişkili olduğu için muazzam miktarda enerjiye karşılık gelebilir. Güneş her saniye yaklaşık 600 milyon ton hidrojeni helyuma dönüştürür ve bu süreç sırasında yaklaşık 4 milyon tonluk kütlenin enerji karşılığı açığa çıkar. Üstelik bu olay yalnızca bir kez değil, her saniye yeniden gerçekleşir. Buna rağmen Güneş'in toplam kütlesi yaklaşık 2 çarpı 10 üzeri 30 kilogramdır. Dolayısıyla yıldızımız milyarlarca yıldır bu ölçekte enerji üretmesine rağmen toplam kütlesinin yalnızca küçük bir bölümünü kaybetmiştir. Güneş'in böylesine uzun süre parlayabilmesinin temel nedenlerinden biri, elindeki yakıt miktarının yıldızın enerji üretim hızına kıyasla olağanüstü büyük olmasıdır. Füzyon sırasında nötrino adı verilen olağanüstü parçacıklar da ortaya çıkar. Nötrinolar, maddeyle son derece zayıf etkileşir. Güneşin merkezinde oluşan ışık enerjisinin dışarı ulaşması çok uzun sürerken, nötrinolar, yıldızın yüz binlerce kilometrelik maddesinin içinden neredeyse doğrudan geçebilir. Dünyaya ulaşan güneş nötrinolarının sayısı o kadar büyüktür ki, her saniye vücudumuzun her santimetre karesinden 10 milyarlarcası geçer. Fakat büyük çoğunluğu tek bir atomla bile etkileşmeden yoluna devam eder. Nötrinoların bu özelliği onları güneşin merkezine açılmış doğal bir pencereye dönüştürür. Dünyadaki son derece hassas gözlemevleri bu parçacıkların çok küçük bir bölümünü yakalayabilir ve böylece bilim insanları güneşin çekirdeğinde şu anda gerçekleşmekte olan nükleer reaksiyonlar hakkında doğrudan bilgi elde edebilir. Bu ölçümler aynı zamanda 20. yüzyıl fiziğinin önemli bilmecelerinden birini ortaya çıkardı. İlk güneş nötrinosu deneylerinde, dünyaya ulaşması beklenen elektron nötrinolarının yalnızca bir bölümü tespit edilebiliyordu. Hesaplanan değerle gözlenen değer arasındaki bu fark, güneş nötrino problemi olarak adlandırıldı ve bir süre güneş modellerinde önemli bir eksiklik bulunabileceği düşünüldü. Sorun çözümü sonunda güneşten değil, nötrinoların kendisinden geldi. Nötrinoların uzayda ilerlerken elektron, müon ve tau olarak adlandırılan 3 tür arasında dönüşebildiği gösterildi. Nötrino salınımı adı verilen bu süreç nedeniyle ilk deneylerin kayıp sandığı nötrinoların önemli bir bölümü aslında kaybolmamış, yolculuk sırasında başka bir nötrino türüne dönüşmüştü. Bu keşif yalnızca güneş modellerini doğrulamakla kalmadı. Nötrinoların sıfırdan farklı bir kütleye sahip olması gerektiğini göstererek parçacık fiziği açısından da son derece önemli bir sonuç ortaya koydu. Böylesine büyük bir yıldızın neden kendi ağırlığı altında çökmediği ise Güneş fiziğinin bir diğer temel sorusudur. Güneşin kütlesi Dünya'nın yaklaşık 333 bin katıdır ve bu devasa kütle yıldızın bütün maddesini sürekli merkeze doğru çekmeye çalışır. Buna karşılık sıcak iç bölgelerin oluşturduğu basınç, dışarı doğru bir basınç gradyanı meydana getirir. Merkeze yönelen kütle çekimi ile buna karşı koyan basınç gradyanı yaklaşık dengededir ve bu duruma hidrostatik denge adı verilir. Üstelik bu denge durağan ve kırılgan bir denge değildir. Aynı zamanda doğal bir geri besleme mekanizması oluşturur. Füzyon yavaşlarsa enerji üretimi ve basınç desteği azalır, bunun sonucunda çekirdek biraz sıkışır. Sıkışan çekirdeğin sıcaklığı yükselir ve füzyon yeniden hızlanır. Eğer füzyon fazla hızlanırsa, çekirdek bir miktar genişler, genişleme sıcaklığı düşürür ve reaksiyonlar yeniden yavaşlar. Bu mekanizma sayesinde güneş bir bomba gibi
aniden patlamaz ya da kısa sürede tükenen bir ateş gibi sönmez. Milyarlarca yıl boyunca görece kararlı biçimde enerji üretebilir. Güneşin merkezinde enerji üretildiğine göre sıradaki soru bu enerjinin yüzeye nasıl ulaştığıdır. Burada sezgilerimizi zorlayan son derece ilginç bir durum vardır. Güneşin yüzeyinden Dünya'ya olan yaklaşık 150 milyon kilometrelik yolculuk yalnızca 8 dakika 20 saniye sürerken enerjinin Güneş'in kendi içindeki yolculuğu çok daha uzun olabilir. Çekirdeğin çevresinde ışınım bölgesi bulunur ve burada enerji büyük ölçüde elektromanyetik ışınım aracılığıyla taşınır. Fakat çekirdekte üretilen bir fotonun yüzeye doğru düz bir çizgi üzerinde ilerlediğini düşünmek doğru değildir. Güneşin içi son derece yoğundur. Fotonlar kısa mesafelerde çevredeki maddeyle etkileşir, enerjileri soğurulur, yeniden yayılır, yön değiştirir ve süreç tekrar tekrar yaşanır. Bu nedenle enerji dışarı doğru karmaşık bir rastlantısal yürüyüş gerçekleştirir. Modellerde bu taşıma süreci 10 binlerce, hatta 100 binlerce yıllık zaman ölçeklerine ulaşabilir. Burada önemli olan nokta, yüzeye çıkan şeyin çekirdekte doğmuş tek bir foton olmamasıdır. Enerji yol boyunca sayısız kez el değiştirmiş, farklı parçacıklara aktarılmış ve farklı dalga boylarında yeniden yayılmıştır. Daha dışarıda ise enerji taşıma yöntemi değişir. Güneşin dış bölgelerinde ışınım artık yeterince verimli değildir ve konveksiyon devreye girer. Sıcak plazma yukarı yükselir, yüzeye yaklaşınca enerjisinin bir bölümünü kaybeder, soğur ve yeniden aşağı iner. Bu dolaşım yüksek çözünürlüklü güneş görüntülerinde granül adı verilen parlak hücresel yapılar şeklinde gözlenebilir. Tek bir granül yaklaşık 1000 kilometre genişliğinde olabilir. Başka bir deyişle, güneş görüntüsünde küçük bir tanecik gibi gördüğümüz yapı, dünya üzerinde ülkeler ölçeğinde bir plazma hücresidir. Üstelik bu devasa yapılar kalıcı değildir. Çoğu yalnızca birkaç dakika yaşar. Granüllerin parlak merkezlerinde sıcak plazma yükselirken, daha koyu kenarlarında nispeten soğuyan madde aşağı doğru hareket eder. Bu nedenle yüksek çözünürlüklü görüntülerde Güneş'in kaynar bir sıvıya benzeyen görünümü bir görüntüleme hatası değildir. Yıldızın içindeki devasa enerji taşıma sisteminin yüzeydeki doğrudan izini görüyoruz. Enerji sonunda fotosfere ulaştığında yoğun yıldız maddesinden kurtulabilir ve fotosferden çıkan ışık büyük ölçüde boşlukta ilerleyerek yaklaşık 8 dakika 20 saniye sonra Dünya'ya ulaşır. Dolayısıyla gökyüzünde gördüğümüz Güneş'in görüntüsü her zaman yaklaşık 8 dakika öncesine aittir. Güneş fotoğraflarında son derece belirgin bir küre gördüğümüz için zihnimiz otomatik olarak onun bir yüzeyi olduğunu düşünür. Oysa Güneş'e yaklaşan bir uzay aracının üzerine iniş yapabileceği katı bir kabuk yoktur. Fotosfer, görünür ışığın büyük bölümünün artık uzaya kaçabildiği atmosfer bölgesidir ve etkin sıcaklığı yaklaşık 5500 santigrat derece, yani yaklaşık 5770 Kelvin'dir. Fotoğraflara dikkatle bakıldığında, Güneş diskinin kenarlarının merkezine göre biraz daha karanlık olduğu görülür. Buna kenar kararması denir. Diskin merkezine baktığımızda daha derin ve dolayısıyla daha sıcak katmanlardan gelen ışığı görebiliriz. Kenarlara doğru baktığımızda ise görüş çizgimiz daha yüksek ve daha serin bölgelerden geçer. Basit görünen bu parlaklık farkı bile bilim insanlarına Güneş atmosferinin sıcaklık yapısı hakkında önemli bilgiler sağlar. Fotosfer üzerindeki en tanınmış yapılar güneş lekeleridir. İlk bakışta siyah bölgeler gibi görünürler. Ancak gerçekte çevrelerinden daha düşük sıcaklığa sahip alanlardır. Buradaki soğuk ifadesi tamamen görecelidir. Bir güneş lekesi hala binlerce derece sıcaklıktadır. Fakat çevresindeki fotosfer daha sıcak olduğu için lekeler bize karanlık görünür. Eğer bir güneş lekesini çevresindeki fotosferden ayırıp gece gökyüzünde tek başına görebilseydik, yine son derece parlak bir cisim olurdu. Bu sıcaklık farkının temel nedeni manyetizmadır. Güçlü manyetik alanlar, bazı bölgelerde plazmanın konveksiyon hareketlerini kısmen baskılar ve aşağıdan yukarı taşınan enerji azaldığında o bölgenin sıcaklığı çevresine göre düşer. Bazı güneş lekeleri dünyadan daha büyük olabilir. Büyük leke groups ise 100.000 kilometre ölçeğine ulaşabilir.
Güneş keleri aynı zamanda yıldızın manyetik yapısının yüzeydeki işaretleridir. Güneş katı bir küre gibi dönmez, ekvatordaki bölgeler yaklaşık 25 günde bir tur atarken, kutuplara doğru gidildikçe dönüş daha yavaştır ve süre yaklaşık 35 günün üzerine çıkabilir. Diferansiyel dönme adı verilen bu özellik, Güneşin içindeki elektrik iletken plazmanın hareketleriyle birleşerek karmaşık bir dinamo sistemi oluşturur. Bu dinamo, Güneş'in manyetik alanını üretir ve zaman içinde çok karmaşık yapılara dönüştürür. Manyetik alan çizgileri plazmayla birlikte bükülür, gerilir ve birbirine dolanır. Bazı bölgelerde plazma bu alan çizgilerini takip ederek yüzeyin üzerinde yüz binlerce kilometre uzunluğa ulaşabilen kemerler oluşturur. Prominens adı verilen bu yapılar, Güneş'in yalnızca ışık yayan sıcak bir küre olmadığını, aynı zamanda devasa bir manyetik makine olduğunu açık biçimde gösterir. Bazen gerilmiş manyetik alanların yapısı aniden değişir ve bu sürece manyetik yeniden bağlantı denir. Manyetik yeniden bağlantı sırasında, manyetik alanda depolanmış enerjinin bir bölümü çok kısa sürede ısıya, ışınıma ve parçacıkların hareket enerjisine dönüşebilir. Bunun sonucu güçlü bir güneş parlaması olabilir ve yıldızımızın sakin görünen yüzü birkaç dakika içerisinde son derece enerjik bir bölgeye dönüşebilir. Güneş parlaması sırasında güçlü elektromanyetik ışınım açığa çıkabilir. Özellikle mor ötesi ve X ışını bölgesindeki artış, Dünya'nın üst atmosferini etkiler. Bu ışınım, Güneş'ten bize ışık hızında geldiği için olayın elektromanyetik etkileri yaklaşık 8 dakika içinde ulaşabilir. Bazı olaylarda ise Güneş atmosferinden devasa miktarda plazma doğrudan uzaya fırlatılır. Buna koronal kütle atımı denir. Milyarlarca tonluk manyetize plazma bulutları Güneş sistemi boyunca ilerleyebilir ve eğer böyle bir atım dünya yönündeyse yolculuk saatler ya da birkaç gün sürebilir. Plazma bulutu, dünyanın manyetosferine ulaştığında gezegenimizin manyetik alanını sıkıştırabilir ve aynı zamanda büyük miktarda enerji manyetosfere aktarılabilir. Ortaya çıkan olay jeomanyetik fırtına olarak adlandırılır. Bunun en güzel sonuçlarından biri kutup ışıklarıdır. Manyetosferdeki yüklü parçacıklar, dünyanın manyetik alanı boyunca atmosferin üst katmanlarına yönlendirilir ve burada oksijen ile azot atomlarıyla etkileşerek yeşil, kırmızı, mor ve farklı tonlarda ışımalar meydana getirir. Fakat aynı fizik modern teknoloji açısından sorunlara da yol açabilir. Uydu haberleşmesi, yüksek frekanslı radyo iletişimi, küresel konumlama sistemleri, uzay araçlarının elektronik sistemleri ve elektrik iletim şebekeleri güçlü uzay hava olaylarından etkilenebilir. Telefonumuzdaki navigasyon sisteminin bile gökyüzündeki uydularla kurduğu bağlantı, Güneş'in dünyanın üst atmosferi üzerindeki etkilerinden tamamen bağımsız değildir. Bu nedenle uzay havası yalnızca astronomların ilgilendiği uzak bir konu değildir. Havacılık, denizcilik, uydu işletmeciliği, enerji altyapısı ve hassas konumlandırma sistemleri açısından gerçek bir operasyonel problemdir. Günümüzde Güneş'in davranışlarının sürekli izlenmesinin en önemli nedenlerinden biri de budur. Çünkü yıldızımızdaki bir olay, milyonlarca kilometre uzakta başlamasına rağmen modern teknolojik sistemlerin çalışma koşullarını değiştirebilir. Güneşin aktivitesi sabit değildir. Lekelerin sayısı yaklaşık 10 bin yıllık bir döngü içerisinde artar ve azalır. Düşük etkinlik dönemine Güneş minimumu, yüksek etkinlik dönemine ise Güneş maksimumu denir. Maksimuma yaklaşıldığında daha fazla leke, daha fazla aktif bölge ve güçlü patlama görülme olasılığı artar. 25. Güneş döngüsü olarak adlandırılan mevcut döngünün solar maksimum dönemine ulaştığı NASA ve Amerikan Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi tarafından Ekim 2024'te açıklanmıştır. Döngünün daha derin tarafı ise manyetik alanla ilgilidir. Yaklaşık her 10 bin yılda bir güneşin küresel manyetik kutupları yer değiştirir ve manyetik kuzey ile manyetik güney birbirinin yerine geçer. Fakat manyetik alanın başlangıçtaki yönüne geri dönmesi için bir 10 bin yıl daha gerekir. Bu nedenle Güneş'in tam manyetik çevrimi yaklaşık 22 yıl sürer. Güneş'in görünen yüzeyinden yukarı çıktığımızda başka bir şaşırtıcı durumla karşılaşırız. Fotosferin üzerinde kromosfer bulunur,
Kromosferin üzerinde sıcaklığın kısa bir mesafe içerisinde hızla değiştiği geçiş bölgesi yer alır ve daha dışarıda korona başlar. Korona, tam güneş tutulmalarında ay parlak fotosferi örttüğünde ortaya çıkan soluk beyaz haledir. Görünüşü sakin olabilir fakat fiziksel özellikleri oldukça sıra dışıdır. Fotosfer yaklaşık 5500 santigrat dereceyken koronadaki plazma tipik olarak 1 milyon derece mertebesine ulaşabilir ve bazı bölgelerde sıcaklık daha da yükselebilir. Bu durum ilk bakışta sezgilerimize aykırıdır. Bir ısı kaynağından uzaklaştıkça sıcaklığın azalmasını bekleriz. Fakat güneşte belirli bir yüksekliğin ardından sıcaklık dramatik biçimde artar. Bu nedenle koronanın neden bu kadar sıcak olduğu sorusu modern güneş fiziğinin temel problemlerinden biridir. Bugün tek bir mekanizmanın koronanın olağanüstü sıcaklığını bütünüyle açıkladığını söylemek mümkün değildir. Önemli adaylardan biri yine manyetik yeniden bağlantıdır. Güneş yüzeyindeki hareketler manyetik alanları sürekli büker, gerer ve karmaşıklaştırır. Bu alanların küçük bölgelerde ani biçimde yeniden düzenlenmesi, depolanmış manyetik enerjinin ısıya ve parçacıkların hareket enerjisine dönüşmesine yol açabilir. Bu olayların çok küçük ölçekli ve sık gerçekleşen biçimleri nanoparlama olarak adlandırılır. Tek bir nanoparlama son derece küçük bir enerji boşalması olabilir. Fakat Güneş atmosferinde çok büyük sayılarda meydana geliyorlarsa, toplam enerji katkıları koronanın ısıtılmasında önemli hale gelebilir. Bu nedenle nanoparlamalar, koronanın milyon derece sıcaklığa nasıl ulaştığını açıklamaya çalışan önemli araştırma alanlarından biridir. Bir diğer mekanizma ise Alfvén dalgaları gibi manyetohidrodinamik dalgalardır. Güneşin alt atmosferindeki hareketler, manyetik alan boyunca yukarı doğru enerji taşıyan dalgalar oluşturabilir ve bu dalgaların taşıdığı enerjinin bir bölümü koronada plazmaya aktarılabilir. Modern gözlemler, farklı bölgelerde manyetik yeniden bağlantının, küçük ölçekli enerji boşalmalarının ve dalga kaynaklı ısınmanın birlikte rol oynayabileceğini gösteriyor. Korona, aynı zamanda güneşten sürekli madde akışının başladığı bölgedir. Fakat bu süreci yalnızca sıcak plazmanın güneşin kütle çekiminden kurtulması şeklinde düşünmek eksik kalır. Koronanın aşırı yüksek sıcaklığı plazmada büyük bir basınç oluşturur ve bu basıncın güneşten uzaklaştıkça azalması, yani oluşan basınç gradyanı, plazmanın sürekli dışarı doğru genişlemesine ve hızlanmasına yol açar. Akış güneşten uzaklaştıkça hızlanır ve bir noktadan sonra yerel ses hızını aşan bir plazma akımına dönüşerek gezegenler arası uzaya yayılır. Elektronlardan, protonlardan ve iyonlardan oluşan bu sürekli akışa güneş rüzgarı denir. Bununla birlikte güneş rüzgarının hızlandırılması yalnızca termal basınçla açıklanmaz. Güneşin manyetik alanının yapısı, Alfvén dalgaları, türbülans, elektrik alanları ve farklı parçacık türleri arasındaki enerji aktarımı da sürece katkıda bulunur. Parker Solar Probe ve Solar Orbiter uzay araçlarının gözlemleri, özellikle alfvenik dalgalanmaların güneş rüzgarına enerji taşınmasında önemli rol oynadığını gösteren güçlü veriler sağladı. Solar Orbiter'ın koronal deliklerde gözlediği çok küçük plazma jetlerinin de hem hızlı hem de en azından bazı yavaş güneş rüzgarı akışlarının kaynaklarıyla doğrudan bağlantılı olduğu gösterildi. Böylece güneş rüzgarının yalnızca homojen biçimde kaynayan bir koronal atmosferden değil, manyetik alanın küçük ölçekli ve son derece dinamik yapılarından da beslendiği giderek daha açık hale geliyor. Dünya, gerçek anlamda boş bir uzayda hareket etmez. Gezegenimiz sürekli olarak güneşten gelen bu manyetize, plazma akışının içindedir. Güneş rüzgarı gezegenlerin çok ötesine ulaşır ve güneşin etkisi altındaki devasa bölgeyi oluşturur. Bu bölgeye heliosfer denir. Bu nedenle güneş sistemini yalnızca yıldızımızın çevresinde dönen gezegenlerden oluşan mekanik bir sistem olarak düşünmek eksiktir. Gezegenlerin tamamı güneşin oluşturduğu devasa ve sürekli değişen plazma ortamının içinde hareket eder. Yüzyıllar boyunca güneş hakkında bildiklerimizin büyük bölümü uzaktan gelen ışığın incelenmesine dayanıyordu. Fakat koronanın neden sıcak olduğu ve güneş rüzgarının nasıl hızlandığı gibi sorular, bilim insanlarını güneşe doğrudan yaklaşabilecek uzay araçları geliştirmeye yöneltti. NASA'nın Parker Solar Probe görevi bu amaçla tasarlandı
ve uzay aracının temel hedeflerinden biri, Güneş'in koronasına çok yakın bölgelerde ölçüm yapmak, enerji akışını izlemek, koronal ısınmayı anlamaya çalışmak ve Güneş rüzgarını hızlandıran mekanizmaları incelemektir. Parker Solar Probe, 2024 yılının sonunda Güneş'in görünen yüzeyine yaklaşık 6,2 milyon kilometre kadar yaklaşarak insan yapımı herhangi bir aracın Güneş'e ulaştığı en yakın mesafelerden birini gerçekleştirdi. Daha sonraki yakın geçişlerinde de bu olağanüstü yakınlık düzeyini tekrarlayan araç, 2026 yılında Güneş'e yakın ölçümlerini sürdürdü. Parker'ın yaptığı iş yalnızca yakından görüntü almak değildir. Asıl bilimsel değer, Güneş rüzgarının henüz kaynağından yeni ayrıldığı ortamda parçacıkların hızlarını, plazmanın sıcaklığını ve yoğunluğunu, elektrik alanlarını ve manyetik alanları doğrudan ölçebilmesidir. Böylece dünya yakınlarına gelene kadar büyük ölçüde değişmiş olan güneş rüzgarını geriye doğru tahmin etmek yerine süreçlerin başladığı bölgeye çok daha yakın ölçümler yapılabilir. Bu yaklaşım, güneşin dış atmosferinin nasıl ısındığını ve güneş rüzgarının nasıl hızlandığını anlamak açısından büyük bir avantaj sağlar. Avrupa Uzay Ajansı'nın Solar Orbiter görevi ise, güneşe farklı bir bakış açısı kazandırmaktadır. Dünya ve gezegenlerin büyük bölümü, güneşin çevresinde yaklaşık aynı düzlemde hareket ettiği için, yıldızımıza çoğunlukla ekvatoruna yakın açılardan bakarız. Bu nedenle güneşin kutuplarını doğrudan görmek son derece zordur. Solar Orbiter yörüngesini bu düzlemin dışına taşıyarak bu sorunu aşmaya başladı ve 2025 yılında Güneş'in güney kutup bölgesine daha doğrudan bakmamızı sağlayan benzersiz gözlemler elde etti. Kutuplar özellikle önemlidir. Çünkü Güneş'in yaklaşık 10 bin yıllık manyetik döngüsünün anlaşılmasında kritik rol oynarlar. Manyetik kutupların nasıl tersine döndüğünü, yeni manyetik alanın nasıl düzenlendiğini ve aktivite döngüsünün nasıl geliştiğini anlamak, gelecekte uzay havası tahminlerinin daha başarılı yapılmasına katkı sağlayabilir. Bu nedenle Solar Orbiter'ın yüksek enlem gözlemleri yalnızca daha önce göremediğimiz bir bölgenin fotoğrafını çekmek anlamına gelmez. Güneşin manyetik motorunun en önemli parçalarından birini incelemek anlamına gelir. Bu çalışmaların günlük hayatla doğrudan bağlantısı vardır. Bir güneş fırtınasının dünyaya ne zaman ulaşacağını daha iyi tahmin etmek, uydu operatörlerinin araçlarını güvenli moda almasına, bazı havacılık operasyonlarının yeniden planlanmasına, elektrik şebekesi işletmecilerinin riskli koşullara hazırlanmasına ve astronotların yüksek radyasyon riski taşıyan faaliyetlerini daha güvenli biçimde planlamasına yardımcı olabilir. İnsanlık güneşi yalnızca merak ettiği için incelemiyor. Teknolojiye bağımlılığımız arttıkça, yıldızımızın davranışlarını anlamak, günlük yaşamın altyapısını korumak açısından da giderek daha önemli hale geliyor. Güneşin dünya için taşıdığı anlamı yalnızca sıcaklık üzerinden değerlendirmek eksik olur. Dünya, Güneş'ten yaklaşık 150 milyon kilometre uzaklıkta bulunur ve bu konum, gezegenimizin diğer özellikleriyle birlikte yüzeyde sıvı suyun uzun süre bulunmasına izin veren fiziksel koşulların oluşmasına katkı sağlar. Atmosfer ve okyanuslar, Güneş'ten gelen enerjiyi emer, taşır ve yeniden dağıtır. Ekvator ile kutuplar arasındaki enerji farkı, atmosferik dolaşımın ve okyanus akıntılarının temel nedenlerinden biridir. Rüzgarların önemli bir bölümü, dünya yüzeyinin güneş tarafından eşit olmayan biçimde ısıtılmasının sonucudur. Başka bir ifadeyle, bir rüzgar türbininin kanatlarını döndüren hareketin başlangıcında da çoğu zaman güneşin dünya yüzeyini farklı oranlarda ısıtması vardır. Su döngüsünün motoru da büyük ölçüde güneştir. Okyanuslardan, göllerden ve topraktan suyun buharlaşmasını sağlar. Atmosfere taşınan su daha sonra yoğunlaşır ve yağış olarak yeniden yeryüzüne döner. Nehirleri besleyen yağmur ve barajlarda üretilen hidroelektrik enerji bu nedenle dolaylı olarak güneş enerjisinin sonucudur. Rüzgar enerjisi de büyük ölçüde dolaylı bir güneş enerjisidir ve biyokütle için de benzer bir durum geçerlidir. Kömür ve petrol gibi fosil yakıtlarda depolanmış kimyasal enerjinin önemli bölümü ise, çok eski dönemlerde fotosentez yapan organizmaların yakaladığı güneş enerjisinden gelir. Bu açıdan bakıldığında, modern uygarlığın kullandığı çok sayıda enerji kaynağının ardında aynı yıldız bulunur. Güneş yalnızca gökyüzünü aydınlatmaz.
Atmosferik dolaşımdan tarıma, su döngüsünden enerji üretimine kadar günlük hayatımızın temel fiziksel süreçlerini çalıştırır. Fakat bize yalnızca faydalı enerji göndermez. Zararlı olabilecek yüksek enerjili ışınım ve parçacıklar da üretir. Dünyanın atmosferi ve manyetik alanı bu etkilerin önemli bir bölümüne karşı koruma sağlar ve gezegenimizin yüzeyindeki koşullar, güneşten gelen enerjiyle dünyanın atmosferik ve manyetik koruma sistemlerinin birlikte çalışmasının sonucudur. Bu nedenle güneşi anlamak aynı zamanda dünyayı anlamaktır. Atmosferimizi, iklim sistemimizi, enerji kaynaklarımızı, teknolojik altyapımızı ve günlük hayatımızın temelinde çalışan fiziksel süreçleri anlamaktır. Güneş, yaklaşık 150 milyon kilometre uzakta olmasına rağmen, dünya üzerindeki hayatın günlük ritmine, enerji sistemlerine ve teknolojik altyapıya düşündüğümüzden çok daha doğrudan biçimde bağlıdır. Güneş, sonsuza kadar bugünkü biçiminde kalmayacaktır. Çekirdekteki hidrojen milyarlarca yıldır helyuma dönüşmektedir ve mevcut modellere göre yaklaşık 5 milyar yıl daha çekirdekteki hidrojen füzyonu ana enerji kaynağı olmaya devam edecektir. Çekirdekte kullanılabilir hidrojen önemli ölçüde azaldığında ise bugünkü denge değişmeye başlayacaktır. Merkezde hidrojen füzyonu zayıfladıkça çekirdek kütle çekimi altında sıkışacak ve ısınacaktır. Ancak yıldız tamamen sönmeyecek. Çekirdeğin çevresindeki bir kabukta hidrojen füzyonu devam edecek ve ortaya çıkan koşullar Güneş'in dış katmanlarının olağanüstü ölçüde genişlemesine yol açacaktır. Güneş bu dönemde bir kırmızı deve dönüşecektir. Dış katmanları bugünkü boyutunun çok ötesine genişleyecek ve Merkür ile Venüs'ün bulunduğu bölgelere kadar ulaşacaktır. Dünyanın bu genişleme sırasında doğrudan yutulup yutulmayacağı kullanılan modele bağlıdır, ancak gezegenimizin bundan çok daha önce bugünkü yaşanabilir koşullarını tamamen kaybetmiş olacağı açıktır. Daha sonra çekirdeğin sıcaklığı yeterince yükseldiğinde helyum füzyonu başlayacak ve başta karbon ve oksijen olmak üzere daha ağır çekirdekler oluşacaktır. Ancak Güneş'in kütlesi çok daha ağır elementlerin füzyonunu uzun süre sürdürebilecek kadar büyük değildir. Bu nedenle yıldızımız bir süpernova olarak patlamayacak ve bir kara deliğe dönüşmeyecektir. Yaşamının son evrelerinde Güneş dış katmanlarının önemli bir bölümünü uzaya bırakacaktır. Genişleyen bu gaz, yıldızın sıcak çekirdeği tarafından aydınlatılarak gezegenimsi bulutsu adı verilen etkileyici bir yapı meydana getirebilir. Merkezde ise sıcak ve son derece yoğun yıldız çekirdeği kalacaktır ve bu yıldız kalıntısına beyaz cüce adı verilir. Güneş dış katmanlarının büyük bölümünü kaybetmiş olsa bile, geride kalacak çekirdeğin kütlesi hala son derece büyük olacaktır. Yaklaşık dünya büyüklüğünde bir hacme, Güneş'in bugünkü kütlesinin yarısından fazlasını sığdıran bir cisim düşünün. Ortaya çıkan madde öylesine yoğundur ki bir beyaz cüce, günlük hayatta karşılaşabileceğimiz maddelerin yoğunluğundan yüz binlerce kat daha yoğun olabilir. Beyaz cücenin daha fazla çökmesini engelleyen mekanizma da Güneş'in bugünkü hidrostatik dengesinden farklıdır. Artık çekirdekte sürdürülebilir bir nükleer füzyon ve bunun oluşturduğu normal termal basınç yoktur. Bunun yerine kuantum mekaniğinin bir sonucu olan elektron dejenerasyon basıncı devreye girer. Elektronların aynı kuantum durumlarını paylaşmasını sınırlayan Pauli, dışarılama ilkesi, madde aşırı sıkıştırıldığında kütle çekimine karşı olağanüstü güçlü bir direnç oluşturur. Bu ayrıntı, Güneş'in geleceğini belirleyen temel fiziksel mekanizmalardan biridir. Bugün, yıldızımızı kütle çekimine karşı sıcak plazmanın basıncı desteklerken, çok uzak gelecekte geride kalan beyaz cüceyi, kuantum fiziğinin kuralları ayakta tutacaktır. Beyaz cüce, artık nükleer füzyonla yeni enerji üretmeyecek. Başlangıçta son derece sıcak olacak ve yalnızca içinde kalan termal enerjiyi uzaya yayacaktır. Çok uzun zaman ölçeklerinde ise giderek soğuyacak ve daha sönük hale gelecektir. Bugün gökyüzünde gördüğümüz Güneş bu nedenle yalnızca yaşam veren bir ışık kaynağı değildir. Kütle çekimiyle bütün Güneş sistemini bir arada tutan, çekirdeğinde maddeyi enerjiye dönüştüren, manyetik alanıyla milyarlarca kilometrelik uzayı şekillendiren ve dünyanın atmosferinden soframızdaki besine kadar günlük hayatımızın içine uzanan bir yıldızdır. Yüzümüze vuran ışığın Güneş'ten dünyaya gelmesi,
yalnızca yaklaşık 8 dakika sürer. Fakat o ışığın taşıdığı enerji, Güneş'in içinde çok daha uzun bir yolculuk geçirmiş olabilir. Bize ulaşan her ışık demeti, yıldızın merkezindeki füzyonla başlayan ve Güneş'in farklı katmanlarından geçerek uzaya çıkan devasa enerji sisteminin sonucudur. Bu nedenle Güneş'e baktığımızda yalnızca gökyüzündeki en parlak cisme değil, kendi gezegenimizin enerji kaynağına, iklim sisteminin temel motorlarından birine, uzay teknolojilerimizi etkileyen manyetik bir sisteme ve yıldız fiziğini doğrudan inceleyebildiğimiz en yakın doğal laboratuvara bakıyoruz. Her gün gördüğümüz ve varlığını neredeyse sıradan kabul ettiğimiz bu yıldızın içinde kütle çekimi, nükleer fizik, kuantum fiziği, elektromanyetizma, plazma fiziği, termodinamik ve manyetohidrodinamik süreçler aynı anda çalışmaktadır. Çekirdeğinde atom çekirdekleri birleşirken yüzeyinin altında 1000 kilometrelik plazma hücreleri dolaşır. Atmosferinde manyetik alanlar yeniden bağlanırken milyon derecelik korona sürekli olarak uzaya madde gönderir. Milyarlarca kilometrelik heliosferin içinde ise gezegenlerin tamamı bu yıldızın oluşturduğu fiziksel ortamda yollarına devam eder. Gökyüzünde tek bir parlak disk gibi görünen Güneş'in gerisinde böylesine büyük ve birbirine bağlı bir fizik sistemi vardır. Yaklaşık 150 milyon kilometre uzakta gerçekleşen bütün bu süreçler, dünyada bir bitkinin yaprağına düşen ışıktan telefonumuzun konumunu hesaplayan uyduya, yağmur döngüsünden elektrik şebekelerine kadar günlük hayatın düşündüğümüzden çok daha fazla noktasına dokunur. Belki de Güneş'i gerçekten tanıdığımızda değişen şey yıldızımız değil, ona bakışımızdır. Her sabah gökyüzünde gördüğümüz o tanıdık ışık artık yalnızca yeni bir günün başlangıcı değildir. O ışık, yaklaşık 15 milyon derecelik bir çekirdekte başlayan nükleer reaksiyonların, yüz binlerce kilometrelik plazmanın, devasa manyetik alanların ve fizik yasalarının milyarlarca yıldır sürdürdüğü olağanüstü bir sistemin bize ulaşan en görünür işaretidir.